Se mueven a cuatro patas, saltan, reptan y utilizan máscaras y accesorios de animales. Son los Therians. Ser Therian empezó como algo espiritual, que es una conexión profunda con un animal, porque sientes que tienes estas características que también compartes con este animal. Finn tiene 17 años, vive en Sant Feliu de Llobregat, en Barcelona, y asegura que se identifica con un lobo gris albino. Bueno, ya desde muy pequeño me empecé a comprar orejas, ya las típicas que encuentras en un bazar, me empecé a comprar cosas así y claro, eso me hizo rebuscar un poco más para saber sobre qué era y por qué se experimentaba estas situaciones. El movimiento Therian surgió en la década de los 90, pero ahora está en auge gracias a las redes sociales. Allí, sobre todo adolescentes, comparten vídeos con sus experiencias. Algunos invierten incluso miles de euros para parecerse más a su animal. Pero según Finn, no olvidan que son humanos. La gente se cree que pensamos que somos animales, que vamos todo el día a cuatro patas, pero en realidad es simplemente una conexión espiritual y nada más. Expertos explican que hay jóvenes que se unen a la comunidad por curiosidad o por sentirse parte de un grupo. Otros describen una conexión profunda con lo que llaman su alma animal. La psicóloga Claudia Rossi señala que, mientras no haya una ruptura con la realidad, se trata de un proceso de búsqueda de identidad, pero advierte. Cuando allí ya hay, pues por ejemplo, ¿no?, una desconexión, ¿no?, donde quizá el chico está más centrado en él como animal que como ser humano, ahí ya podríamos empezar a valorar, ¿no?, a nivel clínico si se está desviando un poco del funcionamiento, podríamos decir, saludable, ¿no? En España todavía no se vive el boom de países como Argentina o México, pero el fenómeno gana visibilidad.